Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini July thla ni 9 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Falam le Hakha karlak Falam peng Thlanrawn khua kiangah mipi kilhimtu ṭangtlang le ralhrang pawl cu July thla ni 8 sun nazi 12 hrawngah an kap aw ih ralhrang thi le hriamtuar an tam tiah thei a si. Ralhrang mawṭaw 27 cu July thla ni 7 ah Falam ihsin an suak ih a zan cu Lungpi veng ah an riak. July thla ni 8 zingah Hakha lam panin an feh sal. Ralthuam tum voi 15 le bom puak awn an thei thu tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl in hriamtuar pawl cu an tuamhlawm phah ih a thimi khal an phum aw. Thlanrawn le Ṭaal karlak ah a zan an riak. An ra thlen hlan ihsin a tlangtluan ih um tualsungmi pawl an rak tlan cia tiah thei a si. Falam peng Lungrang khua ah ralhrang pawl in inn an bo ih an coklet tiah thei a si. June thla ni 29 ah ralhrang pawl cu Chin ramkulh ah an so ih Falam le Hakha karlak ah mipi kilhimtu ṭangtlang pawl in nasa zetin an rak kap tiah thei a si. Hakha khuasung ih bom puak pang ruangah CDF Hakha mi pahnih an thih thu. Hakha khuasung Dawrthar veng nambat 1 suakthuan tlawng kiangah July thla ni 7 zan nazi 9 hrawngah ruahlopi in bom a puak ih CDF Hakha mi pahnih an nunnak a liam tiah tualsungmi hnen ihsin thei a si. Bom puak ruang ih thi Salai Roland Kilkam Thang le Salai Daniel ruak cu ralhrang pawl in an la tiah tualsungmi pawl in an sim. Mizzima in CDF Hakha ih theihternak ṭuanvo neitu pakhat hnen ih an pehtlaihnak ahcun pakhat in bom a kam ih mi pahnih in a lengah an hngak. Annih khal in hmun dang ih bom kam dingmi an keng. An pahnih in an kenmi bom a puak ih pakhat cu a hmun ah a thi cih. A ruak cu sar ding um lo tluk a si. Pakhat a nung lai nain bom kamtu in a cangcawi. Ralhrang pawl in an dawi fawn ih hriamtuartu in i tanta men aw, a cang thei nawn lo. Nangmah kha luat dingin tlan aw, ka tuar thei nawn lo, a ti ih anih cu a ra tlansuak thei, tiah a sim. Bom puak ruangih thimi pawl taksa an sar ih Hakha khuasung um pastor le khuanu khuapa upa pawl in July thla ni 8 ah an vui liam, tiah thei a si. Chin ramkulh raltlan sakhan ah malaria nat a tam ih bomnak an ṭul thu thannak kan nei ding. Myanmar ramsung buainak ruangah mipi kilhimtu hriamhrei kai le ralhrang kah-awknak a luar sinsin. Ralhrang pawl in rapthlak zet ih an cangvainak ruangah khuasung mipi pawl cu sahimnak hawl in hramlak ah an tlan. Chin ramkulh sungih tualsungmi raltlan pawl sakhan ah malaria nat nasa zetin an tuar ih tuamhlawmnak lam khalah harsatnak an neih thu Chin Health Organization, CHO ih tarlangmi ihsin thei a si. Raltlan sakhan ah ei in harsatnak lawng si loin hardamnak lam khalah harsatnak an tong. Hramlak ih sahimnak hawl an si ruangah thawnaw an tam ih malaria nat nei khal an tam tiah theih a si. Ruahti tlak caan a si ih malaria nat tam caan khal a si. Malaria nat men a si lo ih malaria thluak lut pawl a si ruangah thihnak tiang thleng thei a si, tiah CHO in a tarlang. Raltlan pawl cu hardamnak lam thawn a pehparmi pawl in tuamhlawmnak an pe rero nain khiangthawng le sivai a tikcu khel in a thleng thei lo ruangah hardamnak lam atu nakin harsatnak tong thei an si. Mipi zate telin zatlang pawlkom, biaknak lam pawlkom, NGO, INGO ṭangtlang in bomnak an ṭul thu le raltlan pawl hardamnak ngaithupi ih tel cio dingin CHO in a tarlang a si. Depayin peng ah ralhrang mi 12 an thih thu. Depayin peng nitlaknak lam peng 2 hrawng ih hla Mete khua kiangah Depayin khua ihsin a suakmi uniform hruh lo ralhrang mi 40 cu July thla ni 7 simlam nazi 6 le khuai hrawngah tualsung hriamhrei kai pawl in a thupthiar in an rak kap ih mi 12 an thi tiah theih a si. Ralhrang pawl an ra ding ti kan thei cia ih kan rak bawh ih duhthusam in kan kap. Lo lak a si ruangah ralhrang a thimi mit rori in kan hmu ih an thi felfel ti kan hmu. Ralhrang ruak paruk cu a thaizing tiangah an la lo. Mi 40 lakah mi 12 an thi ih mi panga cu na zetin hriam an tuar, tiah DRPA ih thusim theinak ṭuanvo neitu pakhat in Mizzima hnenah a sim. Minit 20 sung kah-awknak ah Depayin khuapi ihsin ralthuam tum in an run bom ruangah mipi kilhimtu ṭangtlang pawl cu dung an sip sal, tiah theih a si. Luainkaw peng ih kah-awknak ah ralbawi telin mi pakua an thih thu. Kaya, Karenni ramkulh, Luainkaw peng ih ralhrang le KNDF kah-awknak ah ralhrang ralbawi telin mi pakua an thih thu KNDF in July thla ni 8 ah a tarlang a si. Luainkaw peng ah July thla ni 6 ah kah-awknak vei li a um ih ralhrang pawl in helicopter vei 11, raldonak vanzam vei kua an hmang, tiah an sim. July thla ni 6 zing nazi 6 hrawng ihsin Luainkaw peng Lawpita khua kiangah ralhrang pawl ih Timbaw pen sakhan cu KA le KNDF in naite in an va kap ih ralhrang ralbawi pakhat an kap that. Luainkaw peng, peng li, nambat 1 sakhan ihsin ralhrang bawmtu dingih a feh pawl cu Sulase le Lawkathu khua kiangah KNDF in naite in an rak kap ih ralhrang mi panga an thi ih mi pali in hriam an tuar a si. Sulase khua kiang ih kah-awknak ah ralhrang pawl in khuasungmi pakhat an kap that. Simlam ah Nguiṭaung ih hrambun Khamaya 427 kiang ih duty nak cu KNDF pawl in an va kap bet ih ralhrang mi pathum an thi, hriamtuar an tam, tiah KNDF in a tarlang. July thla thawk ihsin Luainkaw peng le Phekhung peng ah ralhrang pawl ih sakhan cu Karenni hriamhrei kai pawl in an va kap ih kah-awknak a sosang. Sakhan an sim ruangah ralhrang pawl in ralthuam tum le raldonak vanzam an hmang, tiah KNDF in a sim. July thla ni 4 ihsin Phekhung peng ih Luepata ralhrang sakhan le Shwipyi ih ralhrang sakhan pawl cu KA, KNDF, PDF Phekhung, Mobye PDF le SSRY in an va kap, tiah theih a si. Kah-awknak ruangah Karenni hriamhrei kai ṭangtlang lam ihsin mi 11 an thi ih ralhrang lam ihsin mi 40 an thi, tiah KNDF in a tarlang a si. A netabik ah ralhrang in thuneihnak an lak sungah raltlan 758,000 an um thu kan run than ding. Ralhrang in thuneihnak an lak kum khat luan ah kah-awknak ruangih inn le lo tlansantu raltlan mipum 758,000 an um, tiah UNOCHA in July thla ni 7 ah a tarlang a si. Ram pumpi ah inn le lo tlansantu April thla ah mipum 566,100 an um. May thla ah mipum 578,200, June thla ah mipum 758,000 an um ih, thla thum sungah mipum 191,900 an pung, tiah theih a si. Inn le lo tlansantu raltlan pawl cu ramsung buainak ruangah le an him lo ruangih tlan an si thu khal an tarlang tel. Kah-awk tamnak hmun Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Chin ramkulh le Kaya ramkulh pawl cu inn le lo tlansantu raltlan tamnak bik ramṭhen le ramkulh an si. Ralhrang in thuneihnak an lak ihsin tuikum 2022 June thla ni 27 tiangah ralbuainak ruangah le an him lo ruangih inn le lo tlansantu mipum 758,000 telin Myanmar ram pumhuap ah raltlan zaten million 1 hnak ih tam an si thu UNOCHA in a tarlang a si. 2021 February thla ni 1 ihsin Myanmar ram nitlaknak saklam hmun dangdang ah Khristian biakinn phungki tlawng telin tualsungmi pawl ih inn a mal bik 19,350 cu ralhrang pawl in an siatsuah tiah a tarlang bet. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.